proyecto sí involucra obviamente restaurar todo el edificio, no solamente en la fachada. Afortunadamente no se han encontrado daños estructurales, solamente son daños superficiales que están siendo atendidos en este momento en la parte del frontispicio, y vamos a continuar obviamente con la parte posterior del edificio, los jardines centrales. La idea es llegar a embellecer este edificio, pues que es un símbolo para los saltillenses, no solamente para los alumnos y trabajadores del Tecnológico de Saltillo. Con imágenes de Antonio Vega, RCG Noticias, Carlos Castillo Borja.